Vaike, sinu aeg läheb käima nüüd. Tere. Kas keegi kujutab teist ette olukorda, et kui te lähete arsti juurde ja arst paneb teile diagnoosi, tuleb selle kinnitamist veel oodata kusagilt komisjonist või kooliõpilast, kellel on õpetaja välja pannud hinde, kuid kes peab omakorda ootama selle kinnitamist kusagil komisjonis? Tundub absurdne, eks ole? Kuid sellise praktika oleme üles ehitanud kohaliku omavalitsuse sotsiaaltöös. Miks see on nii läinud, seda uuringi mina oma teadustöös. Selleks on kolm põhjust. Esiteks, me räägime sotsiaaltööst kui ametist üldse alles 25 aasta kontekstis. 1995. aasta vastu võetud seadus andis kohalikele omavalitsustele väga suure valikuvabaduse, kuidas nad kujundavad kohalike ametinimetusi koos nende loodud ametikohtadega. Seetõttu ongi meil tänasel päeval täiesti võimatu aru saada, kas sellel ametikohal töötab õppinud sotsiaaltöötaja või vastupidi mitte. Kõige suurem mõju oleme me toonud kaasa kaugemast ajaloost. Kohalike omavalitsuste struktuur on samamoodi taastatud 100 aastat tagasi kehtinud mudeli järgi, mis tähendab seda, et igas kohalikus omavalitsuses on kohalikest elanikest koosnevad sotsiaalkomisjonid. Ehk siis tegelikus elus on meil selline olukord, kus tõepoolest kohalik oma sotsiaaltöös jagatakse siis sotsiaaltoetusi, kuid otsused tehakse sotsiaalkomisjonides. Ehk siis mina väidan seda, et selle vana mudeli kasutades, ehk siis ühisotsustamist 21. sajandil, selle kaudu on ka sotsiaaltöö poliitiline. Mis kõige olulisem, 21. sajandil kasutatav ühisotsustamine ei lase kasutada sotsiaaltöö ametikutsele või elukutsele iseloomulikku iseseisust. Aitäh! Aitäh Vaikele!